El sol se eleva como un hierro candente sobre un horizonte árido, pintando el cielo de tonos rojizos y dorados que se mezclan con el polvo suspendido en el aire. Cada ráfaga trae consigo un aroma metálico, mezcla de pólvora antigua y tierra seca, un olor que se incrusta en la piel y en la memoria de quienes caminan estas calles. Los cascos de los caballos retumban sobre la madera y la piedra rota, marcando un compás irregular que parece resonar en los huesos, recordando que la vida en este lugar nunca ha sido fácil, nunca ha sido segura. Una puerta de madera rechina al viento, un lamento seco que anuncia la presencia de almas que aún resisten, ocultas tras casas que tiemblan bajo el calor inclemente y el sol implacable. El humo de las chimeneas se enreda con el viento, formando cortinas efímeras que ocultan secretos de quienes han vivido y muerto aquí, como si el aire mismo conservara la memoria de cada sacrificio y cada traición. Un forastero que cruza estas calles siente de inmediato la desolación y la hostilidad del lugar. La tierra habla en silencio, en la forma en que las tablas de las casas crujen, en cómo las persianas maltratadas tiemblan con cada ráfaga, en cómo las herramientas olvidadas se oxidaron sobre bancos de madera astillada. La vida aquí depende de cada decisión. Cada mirada puede salvar o condenar, cada paso puede acercarte a un amigo o a un enemigo invisible. La rapidez con que se pueda desenfundar el acero ante la amenaza de un bandido o de la misma naturaleza determina si se despertará al día siguiente. Cada objeto, una soga gastada que alguna vez sostuvo un fardo de trigo, un barril carcomido que pudo contener agua o vino, una herradura caída que alguna vez protegió el casco de un caballo. Es un testimonio silencioso de lucha, sacrificio y vigilancia constante. Los murmullos de los hombres que comercian, las risas forzadas de las mujeres que intentan mantener el ánimo y los sollozos apenas audibles de los niños se mezclan con el graznido de los cuervos. Cada sonido se convierte en un recordatorio de que la tierra misma recuerda traiciones, actos de coraje y pactos rotos. Incluso el viento parece susurrar historias que no se atreven a ser contadas en voz alta, historias de hombres y mujeres que desafiaron el calor, la sed, el hambre y la violencia, solo para desaparecer entre la inmensidad polvorienta de estas llanuras. Al caer la tarde, la luz se apaga detrás de colinas lejanas y el silencio se vuelve pesado, casi tangible. Las sombras de los edificios se alargan hasta tocar la tierra reseca, y cada esquina parece guardar una memoria, una lección sobre la supervivencia, sobre el precio de cada error, sobre la paciencia y la astucia que los habitantes han aprendido a cultivar. La mirada de los sobrevivientes refleja un pacto silencioso con la tierra. Vivir aquí exige no solo fuerza, sino una fe que desafía la muerte, un temple forjado en la quietud del polvo y el brillo del metal. Incluso el aire parece cargado de anticipación, como si aguardara el siguiente desafío que pondrá a prueba su coraje y su resistencia. El forastero observa la escena con una mezcla de temor y fascinación. Ve el sudor que brilla en la frente de los hombres, siente la aspereza del cuero de las botas y las capas, y nota cómo el fuego de las chimeneas refleja en ojos que han aprendido a medir cada gesto, cada palabra, cada silencio. Un niño corre entre las calles, tropezando con un barril olvidado. Su risa se quiebra ante el graznido de un cuervo que sobrevuela la plaza, recordándole a todos que incluso en los momentos de vida, la muerte y la vigilancia son compañeras constantes. La tierra exige lealtad y atención, y aquellos que se olvidan de esta verdad pueden desaparecer sin que nadie recuerde siquiera su nombre. El sol se derrite lentamente detrás de colinas lejanas, y la temperatura desciende, cargando el aire de un frío que se mezcla con la resequedad del polvo. Los habitantes encienden linternas y velas, y la luz vacilante se refleja en ventanas polvorientas y paredes gastadas. Cada sombra que se alarga parece moverse con voluntad propia, un recordatorio de que este mundo, aunque silencioso, está vivo con historias de miedo, hambre y resistencia. Las manos que una vez empuñaron herramientas o armas descansan sobre mesas, y los cuerpos cansados buscan refugio, conscientes de que el descanso es solo temporal. Mañana será otro día de lucha, otro día de decisiones que pueden significar la vida o la muerte. Mientras el viento arrastra polvo y ceniza entre los callejones, el forastero siente cómo la tierra absorbe su presencia, evaluando su valor, midiendo su determinación. Cada paso que da deja una huella efímera, recordándole que aquí, en este pueblo olvidado, nada permanece intacto, ni siquiera el más pequeño acto de bondad o descuido. El silencio se vuelve un compañero constante, y la memoria de los caídos parece observar desde cada esquina, cada madera astillada,
cada techo maltratado por el sol y la tormenta. La existencia se convierte en un ritual de resistencia, un contrato no escrito entre los hombres, la tierra y la propia historia que se despliega ante ellos. Y cuando la noche finalmente cae, envolviendo el pueblo en un manto de estrellas y sombras, la luz de las velas y los últimos rescoldos del fuego parecen titilar al ritmo de un corazón colectivo. Cada sombra proyectada por la llama recuerda lo frágil de la vida y la implacable realidad que define este lugar. Entre polvo, metal y memorias que flotan como fantasmas en el aire, la supervivencia se revela como un arte silencioso, una danza con la tierra, el viento y los secretos que se resisten a morir. En ese instante, la historia se inclina hacia la siguiente lección, y el forastero comprende que apenas ha comenzado a descubrir la verdadera medida de la vida en el lejano oeste, un lugar donde cada día es un desafío y cada noche una prueba de fe y resistencia. El viento arrastra hojas secas y polvo sobre un camino de piedra rota, levantando pequeñas nubes que se disuelven en la luz gris del amanecer. Cada ráfaga lleva consigo un olor agrio de sudor de caballo, cuero viejo y hierro, una fragancia que se clava en la garganta y recuerda que la tierra aquí no perdona ni la debilidad ni la indecisión. El crujido del carruaje desvencijado resuena como un lamento metálico, cada tabla y cada rueda quejándose ante el peso de lo que transporta, un testigo mudo de viajes interminables y destinos que jamás se cumplieron. A lo lejos, los contornos de colinas endurecidas por el sol parecen sostener sombras de viajeros que desaparecieron, de hombres cuya osadía fue tragada por la codicia o la desolación, dejando atrás apenas huellas borradas por el viento. Un joven jinete avanza con los hombros tensos, los dedos apretando el cuero de la silla de montar hasta sentir las líneas de sus manos marcadas por la fricción. La piel, agrietada por el sol y el sudor, arde con cada bocanada de aire seco, mientras su mente repasa historias que le fueron contadas junto al fuego. Hombres que cruzaron estas llanuras confiando en la fuerza de sus brazos y la astucia de sus ojos, solo para desaparecer sin dejar más que un rastro de polvo y rumores. Cada sombra parece contener una amenaza. Cada silencio del viento es un aviso de que la muerte no siempre llega con ruido. La supervivencia aquí no es un derecho, sino un pacto diario con la tierra, con el sol inclemente, con los senderos que esconden trampas invisibles. Mientras el carruaje avanza, los restos de campamentos abandonados aparecen entre las piedras, fogatas apagadas, ollas negras con hollín, botellas rotas que alguna vez contuvieron agua o vino. Todo habla de vidas que lucharon y fracasaron, de la fragilidad de la existencia y de la perseverancia obstinada de quienes se atrevieron a desafiar la vastedad de este paisaje. El jinete observa cada detalle. Un cuero desgastado colgando de un poste, una bota cubierta de barro endurecido, una cuerda estirada sobre un árbol que quizás sirvió de amarre o de salvación. Cada objeto es un testimonio de coraje y vigilancia constante, un recordatorio de que incluso lo pequeño puede decidir la diferencia entre la vida y la muerte. Al llegar a un río que corta la planicie, su superficie refleja un cielo gris y encapotado, difuminando la línea entre la realidad y la memoria de los que no sobrevivieron. El agua corre clara y traicionera, un espejo que guarda secretos de promesas rotas, alianzas que terminaron en traición, sacrificios silenciosos que nadie reclamó. El joven se inclina, tocando la superficie con los dedos, y por un instante parece conectar con cada hombre y mujer que alguna vez se enfrentó a estas tierras, comprendiendo que cada día aquí es un acto de coraje, un juramento silencioso ante la inmensidad que lo rodea. La corriente lo recuerda de que nada permanece inmutable. La vida, aquí, fluye con violencia y ternura al mismo tiempo. El sonido de los cascos y el crujido del cuero se funden con el murmullo del río, creando una cadencia que acompaña su avance. Sus pensamientos se entrelazan con imágenes de hombres que descansaban junto a fogatas, vigilantes de la noche, y mujeres que escondían a sus hijos mientras los bandidos cruzaban caminos olvidados. Cada historia que imagina está impregnada de tensión y miedo, de una soledad que aprieta el pecho y de la determinación que surge del conocimiento de que la muerte acecha en cualquier sombra. El paisaje no perdona, y él lo sabe, incluso el más mínimo error puede costar la vida. Los árboles dispersos que bordean el río parecen susurrar secretos, hojas que se mueven como dedos que señalan rutas seguras o trampas ocultas. Una garza se eleva desde la orilla, rompiendo el silencio con un grito agudo que atraviesa el aire seco. El jinete observa su reflejo en la corriente, su rostro marcado por el cansancio y el sol, y por un instante, siente que entiende la magnitud de la soledad que esta tierra exige. No hay misericordia,
solo pruebas continuas, y el aprendizaje de cada jornada se paga con vigilancia, resistencia y astucia. Mientras continúa su marcha, el viento arrastra polvo y hojas que chocan contra sus botas y las ruedas del carruaje, recordándole que cada día es un desafío, cada decisión un riesgo. Los restos de antiguos viajeros yacen invisibles bajo la superficie de los senderos, y el eco de sus pasos desaparecidos acompaña al joven como un susurro constante. La memoria de los caídos, las historias no contadas, las promesas que jamás se cumplieron, todo se convierte en una sombra que guía y advierte. Comprende que la vida en estas tierras no es un regalo, sino un acuerdo silencioso entre el hombre y la vasta inmensidad que lo rodea, un pacto que exige coraje, paciencia y un respeto absoluto por la fuerza de la naturaleza. Al mirar hacia atrás, el camino ya recorrido se difumina entre polvo y sombras, y el río continúa su curso, llevando consigo los secretos de los que se perdieron. La brisa fría que baja desde las colinas le acaricia el rostro, recordándole que la noche se acerca, y con ella, la incertidumbre que acompaña a quienes viven entre la vigilancia constante y la vulnerabilidad. Cada fogata que se encienda al caer el sol será un faro de resistencia, un testimonio de que, aunque la tierra sea cruel y despiadada, hay quienes se niegan a desaparecer sin luchar. En ese instante, el jinete comprende que su viaje apenas comienza, que cada día vivido en estas llanuras es un acto de coraje silencioso, un diálogo entre su voluntad y la implacable extensión del territorio. La historia de aquellos que lo precedieron y los que vendrán se entrelaza con su propia existencia, formando un tejido de memoria, miedo y esperanza. Y mientras el río sigue su curso y el sol se eleva cada mañana como un hierro candente, suena débil, él sabe que cada jornada viajando será un poco más secas y praderas la naturaleza de esta tierra, atravesando la bruma helada donde la soledad es guía, cada golpe parece un lamento, salvación, un eco que recuerda a los vivos la única narrativa que alguna vez caminaron estas tierras. El humo de una fogata se enreda con el aire frío, formando espirales que se disuelven lentamente, como fantasmas que no logran descansar. La madera de las casas cruje con la tensión del frío. Cada tabla, cada viga, gime bajo el peso de la noche y el tiempo. Cada paso sobre el suelo polvoriento levanta pequeñas nubes que se mezclan con el aroma acre del estiércol de los caballos, un olor que habla de fatiga, de vigilancia constante y de vidas que dependen de la mínima distracción del enemigo. Pájaros muertos descansan junto a senderos olvidados, testigos mudos de la violencia, del hambre y de la desesperación que han marcado estas tierras durante generaciones. Un anciano observa desde la sombra de su choza, sus dedos arrugados rozando el borde de su sombrero mientras recuerda cómo la justicia rara vez alcanza estos confines. La fe, un hilo tan frágil como el humo que asciende, mantiene unida a la comunidad. Un acuerdo silencioso entre hombres y mujeres que saben que cada día sobrevivido es un triunfo en sí mismo. Los cuchillos y fusiles descansan junto a puertas maltratadas, brillando tenuemente con la luz de la fogata, recordando que la muerte puede aparecer sin aviso, que cada respiración es un acto de osadía. El sudor de los hombres, mezclado con la grasa de los caballos, impregna las telas de sus capas, dejando una marca que habla de trabajo, vigilancia y la constante lucha contra la implacable tierra. Cada gesto, cada mirada, transmite respeto o miedo, cada silencio es un aviso. Los más jóvenes aprenden pronto que los sonidos, incluso los más leves, pueden anunciar la cercanía de un enemigo o la caída de un compañero. La soledad y la vigilancia constante se convierten en un ritual de supervivencia, un acuerdo tácito entre los vivos y los recuerdos de aquellos que no lograron llegar hasta la siguiente luna. Cada sombra de las colinas, cada rama que cruje bajo el viento, lleva consigo la memoria de los caídos, un recordatorio de que esta tierra no perdona la indecisión ni la debilidad. A medida que la luna se alza, bañando de plata las colinas y reflejándose en la pátina de los barriles y herramientas abandonadas, los sobrevivientes se reúnen alrededor de brasas temblorosas. La luz naranja danza sobre sus rostros, iluminando cicatrices, arrugas y la determinación que solo se forja bajo el peso de la adversidad. Sus ojos reflejan historias de sacrificio, de traición y de lealtad. Cada mirada habla de noches interminables, de decisiones difíciles y de compromisos que deben mantenerse aún cuando la tierra parece querer tragarlos. Entre sombras y fuego, se percibe la fragilidad de la vida, un hilo que puede romperse con la primera ráfaga de viento, y al mismo tiempo, la fuerza silenciosa que impulsa a quienes se atreven a quedarse, a quienes insisten en reclamar cada amanecer como propio. El anciano, con la espalda encorvada pero la mente alerta,
cuenta historias en voz baja, narrando batallas que nadie recuerda, pactos rotos y amigos perdidos. Cada palabra es un susurro cargado de advertencias, cada pausa, un recordatorio de que la muerte acecha no solo en los bandoleros que cruzan los caminos, sino también en la indiferencia del desierto y la crueldad del frío. Los jóvenes escuchan con atención, entendiendo que la memoria de los muertos es su guía y su sentencia. Aprenden que la supervivencia exige astucia, paciencia y un respeto absoluto por la tierra que parece inmóvil pero que juzga cada acción, cada paso, cada respiración. El viento cruza la llanura, levantando polvo que se cuela en los ojos y la garganta, y transporta consigo ecos de historias antiguas, fragmentos de conversaciones que algún día fueron la vida cotidiana y que ahora se han transformado en advertencias susurradas por la misma naturaleza. Una pareja ajusta las riendas de sus caballos, escuchando cómo los cascos golpean la tierra con un ritmo que mezcla anticipación y temor. Cada movimiento está calculado, cada gesto medido, porque en estas tierras, el menor descuido puede convertirse en tragedia. El frío nocturno hace que los cuerpos se encojan, que las manos tiemblen mientras sostienen armas y utensilios, y que la mente se mantenga alerta incluso cuando el sueño amenaza con tomarla. Alrededor de las brasas, las sombras de los edificios se alargan, fusionándose con los contornos de la pradera y los riscos lejanos. Cada objeto abandonado, una silla astillada, un barril vaciado, una cuerda colgando de un poste, parece contar una historia que se mezcla con la memoria de quienes aún sobreviven. La tierra, silenciosa y omnipresente, recuerda los errores y los actos de valor, y enseña que el coraje no consiste en la ausencia de miedo, sino en la capacidad de avanzar a pesar de él. En la penumbra, se percibe la conexión íntima entre el hombre y el territorio, un pacto de respeto mutuo y de aceptación de su dureza. Mientras la luna alcanza su cenit y las brasas se vuelven cenizas, la comunidad permanece vigilante. Los sonidos de la noche, el crujido de ramas, el lamento de un animal lejano, el susurro del viento, se mezclan con los recuerdos de quienes han caído. La vida aquí es un equilibrio precario entre audacia y cautela, entre la fuerza física y la resistencia del espíritu. Y mientras el cielo se llena de estrellas, un silencio profundo se posa sobre las casas y los caminos, un silencio que pesa y que enseña, que recuerda a los vivos que la tierra no ofrece descanso, solo pruebas que deben enfrentarse día tras día. En ese instante, la comunidad entiende que cada fogata encendida es un acto de resistencia, cada vela que parpadea, un símbolo de esperanza. La historia de aquellos que han sobrevivido se entrelaza con la de los que no lo lograron, creando un tapiz de memoria, sacrificio y vigilancia que continuará más allá de la noche. La fragilidad de la vida se siente en cada aliento, en cada mirada, pero también la fuerza silenciosa que impulsa a quienes se niegan a rendirse. Y mientras los últimos rescoldos del fuego se consumen, la tierra espera, paciente y eterna, preparándose para las lecciones que la próxima jornada traerá a quienes aún se atreven a vivir en el lejano oeste. El sol declina sobre un horizonte polvoriento, tiñendo de naranja y rojo las fachadas de madera, gastadas por el tiempo, el sol y las lluvias escasas. Cada tabla, agrietada y torpe, parece susurrar secretos de generaciones que han luchado por existir en estas tierras implacables. El aire está cargado con un olor punzante a pólvora, cuero y pan quemado, aromas que se entrelazan y se adhieren a la piel, recordando que la vida aquí es frágil, efímera, y que cada respiración puede ser un regalo o una sentencia. Un perro flaco cruza las calles vacías, su ladrido cortando la quietud como un cuchillo invisible, resonando entre casas que tiemblan bajo el calor y el polvo. Cada puerta cerrada y ventana reforzada con tablas es un libro silencioso de miedo, hambre y resistencia, una memoria tangible que habla de hombres y mujeres que sobrevivieron solo para ver otro día de lucha. Un joven forastero avanza con cautela, sus pasos levantando nubes de polvo que flotan como fantasmas entre los postes y barriles abandonados. Sabe que la confianza aquí es un lujo que pocos pueden permitirse, un error puede significar la muerte o la desaparición silenciosa en la inmensidad del oeste. Los comerciantes, granjeros y bandidos comparten el mismo espacio, pero no la misma paz. Cada mirada es un arma, cada gesto un aviso, y la rapidez con que se toma una decisión determina la frontera entre la vida y la muerte. El roce de las capas desgastadas contra el metal de los cinturones, el olor de cuero y sudor mezclado con tierra caliente, se convierte en un lenguaje silencioso que los habitantes comprenden al instante. Aquí,
La historia de quienes han caído está escrita en cicatrices abiertas, caballos flacos y casas que se desmoronan lentamente bajo la presión de la historia y el abandono. El forastero se detiene detrás de un tonel carcomido, observando cómo el viento levanta polvo que gira a su alrededor como un torbellino de recuerdos. Los sonidos de las herraduras golpeando piedras rotas resuenan con un compás de tensión, marcando la urgencia de cada movimiento, cada respiración contenida. Sus dedos aprietan la madera astillada del tonel mientras su mirada se desliza por las calles, buscando señales de amenaza y de oportunidad. La brisa trae consigo ecos de risas perdidas y lamentos que parecen flotar entre los edificios, como si la memoria de los muertos guiara a los vivos y enseñara las lecciones que solo la tierra puede imponer. En ese instante, comprende que este lugar no perdona la indecisión. Exige astucia, paciencia y una fortaleza que va más allá del cuerpo, una resiliencia que se forja en cada encuentro con la violencia, la necesidad y la soledad. El joven recuerda las historias que escuchó en su viaje. Hombres que se perdieron por la noche, traicionados por amigos, por la propia tierra o por la codicia, y mujeres que sobrevivieron a pesar de todo, escondiendo a sus hijos, aprendiendo a leer los signos de la amenaza en los gestos más simples. Cada sombra que se alarga con la caída del sol parece contener una historia. Cada poste, cada puerta, cada barril abandonado es un vestigio de vidas que resistieron un día más. Las llamas de una fogata distante parpadean, proyectando sombras que bailan sobre paredes polvorientas, recordando que incluso en el peligro, la humanidad persiste en gestos mínimos: encender fuego, proteger el hogar, alimentar al débil. El viento que cruza la plaza arrastra hojas secas y polvo hacia los rincones más oscuros, formando cortinas efímeras que esconden los secretos de la vida y la muerte. Los sonidos de los animales, los pasos de los hombres, el golpe metálico de armas y herramientas, se mezclan en una sinfonía de tensión, un recordatorio de que cada decisión es vital. El forastero siente cómo la tierra parece medir su valor, evaluando si su presencia aquí tiene peso o será borrada como tantas otras que la precedieron. Comprende que el silencio, más que la palabra, es la verdadera guía. Escuchar el viento, el crujido de la madera, el susurro de las hojas puede significar la diferencia entre sobrevivir y desaparecer sin dejar rastro. Al acercarse a la esquina de la plaza, observa un barril caído, sus bordes astillados reflejando la luz rojiza del sol. Se agacha detrás de él, respirando con cuidado, mientras el aroma a pan quemado y cuero se intensifica, mezclándose con la fragancia metálica de la pólvora. La escena parece suspendida en el tiempo, como si la tierra misma contuviera la memoria de cada acto de valor y cada fracaso. Cada cicatriz en las casas, cada mancha de sangre vieja en la madera, cada rastro de caballos flacos y herramientas gastadas, habla de resistencia, de vidas que desafiaron al oeste con todo lo que tenían. Cuando el último resplandor del sol se oculta tras los tejados, la plaza queda envuelta en sombras profundas. Los habitantes emergen lentamente de sus refugios, formando un ritual silencioso: encender fuego, revisar armas, compartir miradas que transmiten lealtad y advertencia. El forastero observa cómo la comunidad se mueve en armonía con la tierra, con el viento y con la memoria de los caídos. Siente que cada acción tiene peso, que cada decisión no es solo suya sino parte de un contrato silencioso con la historia que esta tierra exige. Cada día aquí es un combate silencioso contra el olvido, y cada noche es un recordatorio de que la existencia depende de la astucia, la paciencia y la fuerza que brota del espíritu, no solo del cuerpo. El olor a pólvora y pan quemado se mezcla con el frío nocturno, y la brisa transporta murmullos de historias antiguas, traiciones, sacrificios, silencios que hablaron más que cualquier palabra. Los sonidos de la noche: un caballo resoplando, la madera crujiendo, hojas arrastradas por el viento, se convierten en un lenguaje que solo quienes habitan estas tierras comprenden. Cada mirada, cada gesto, cada sombra tiene un significado, la tierra recuerda y enseña. El forastero entiende que la verdadera lección no se encuentra en la violencia ni en el miedo, sino en la capacidad de mantenerse vivo y atento, de leer cada señal, de respetar los códigos no escritos que definen la vida en este lugar. Y mientras las brasas de las últimas fogatas parpadean, reflejando los rostros cansados de los sobrevivientes, la historia continúa su curso. El forastero sabe que su aprendizaje apenas comienza, que cada amanecer traerá nuevas pruebas, nuevas decisiones, y que la memoria de los que cayeron será su guía silenciosa. Entre polvo, fuego y sombras,
comprende que existir en este lugar es un acto de coraje constante, un pacto con la tierra que solo los audaces pueden cumplir, y que cada día vivido es un capítulo más en la historia de quienes han resistido y resistirán. La tormenta de polvo se levanta con furia sobre el valle olvidado, nubes rojizas arrastradas por el viento cubriendo chozas derruidas y caminos desolados como un manto de advertencia. Cada crujido de los postes de madera, cada tintineo de las campanas oxidadas del establo, se mezcla con el aroma acre de cuero húmedo y estiércol, creando un lienzo sensorial que habla de vidas gastadas, de hombres y mujeres que aprendieron a temer y respetar la tierra en igual medida. El calor seco quema la piel y la voluntad de quienes se atreven a permanecer, recordándoles que aquí cada instante es un acto de resistencia. Sombras alargadas se retuercen sobre la tierra, cargadas de secretos antiguos, de huellas dejadas por los que lucharon y murieron, dejando historias escritas en cicatrices, caballos flacos y puertas rotas que nunca cerraron del todo. Un hombre mayor camina lentamente entre los restos del pueblo, su sombra estirándose sobre el polvo, arrastrando consigo recuerdos de días de caza y de conflicto. Recuerda duelos por honor y comida, la rapidez con que la muerte podía llegar al doblar un camino o al abrir una puerta. Sus manos, arrugadas y curtidas por el sol y el trabajo, rozan la madera de un poste mientras recuerda los riesgos de cada decisión en un lugar donde la vigilancia constante era la diferencia entre la vida y la desaparición. Los caballos suspiran con dificultad, el metal de los cuchillos brilla tenuemente bajo la luz moribunda, y el sudor mezclado con polvo se adhiere a la ropa y al alma. Cada gesto de los hombres y mujeres alrededor transmite miedo, respeto o astucia, cada paso está medido con precisión, cada mirada evalúa amenaza y oportunidad. En este valle, la paciencia es un arma más poderosa que la espada, y la astucia, un escudo invisible que protege de la violencia que siempre acecha. El viento arrastra polvo y hojas secas, haciendo que los contornos de las chozas y los barriles caídos se ondulen como espectros. El hombre mayor escucha atentamente el ritmo del valle. El crujido de una puerta, el silbido del viento entre las vigas, el relincho bajo de un caballo cansado. Cada sonido es un aviso, un lenguaje que enseña la disciplina de la supervivencia. Entre los ecos de risas lejanas y lamentos que parecen flotar con el aire, recuerda que las historias de quienes ya no están son su guía. La memoria de los caídos pesa tanto como el sol sobre la frente, recordar es sobrevivir, y sobrevivir es una forma de rendir homenaje a quienes enfrentaron la misma tierra con el corazón abierto y los músculos tensos. Cuando la noche se cierne, el frío se infiltra bajo las capas gastadas y el sudor mezclado con polvo se endurece, formando una segunda piel de vigilancia y resistencia. El canto lejano de los lobos rompe la quietud, un recordatorio de que la oscuridad guarda tanto promesas como amenazas. Las sombras se alargan y abrazan los edificios y caminos, cada rincón parece contener la historia de una traición, un pacto roto o un sacrificio silencioso. Entre el viento y el polvo, los hombres y mujeres que permanecen observan el horizonte, comprendiendo que cada amanecer es un nuevo acuerdo con la tierra, un reconocimiento de su fuerza implacable y un compromiso con la memoria de los caídos. La supervivencia no es un derecho, es un desafío diario, una lección que se aprende con el corazón latiendo con fuerza, con los sentidos atentos y la mente clara. Alrededor de una fogata temblorosa, los rostros reflejan historias de traición, sacrificio y lealtad. Las llamas proyectan sombras que bailan sobre paredes astilladas, iluminando cicatrices, miradas cansadas y manos endurecidas. Cada gesto transmite una mezcla de respeto y advertencia, un lenguaje silencioso que se comprende sin necesidad de palabras. Los jóvenes aprenden de los mayores, absorbiendo cada pausa, cada suspiro, cada advertencia que se desprende del silencio. Comprenden que la fuerza no reside solo en el acero ni en el coraje físico, sino en la atención, en la astucia y en la paciencia que forja el espíritu bajo la presión constante de la tierra y la violencia que habita en ella. El viento atraviesa la llanura, levantando polvo que se enreda en las capas gastadas y en la barba del hombre mayor. El olor a cuero, estiércol y pólvora se intensifica, mezclándose con el frío que atraviesa la ropa y llega hasta los huesos. En la distancia, se perciben los contornos de un campamento abandonado, fogatas apagadas y restos de caballos flacos, recordando a todos que la muerte y el olvido acechan en cada sombra. Cada objeto, cada resto, es un testimonio silencioso de quienes no lograron enfrentarse a la tierra y sus desafíos, y sirve como advertencia a los que aún resisten.
La memoria de los caídos se convierte en guía y sentencia, enseñando que la astucia, la vigilancia y la humildad son armas esenciales para quienes se atreven a permanecer en el valle. Mientras la luna se eleva sobre los tejados rotos y las colinas lejanas, el silencio se vuelve pesado y casi tangible. Los lobos aúllan a lo lejos, los caballos suspiran y el viento arrastra polvo y hojas secas a través de los caminos. Los hombres y mujeres que aún habitan el valle se abrazan al calor de la fogata, escuchando y observando, conscientes de que la noche es larga y que la supervivencia es un acto de fe, memoria y coraje. La oscuridad recuerda la fragilidad de la vida, pero también la fuerza silenciosa que sostiene a quienes se niegan a ceder, a quienes continúan caminando a pesar de la desolación y del miedo constante. Cada amanecer es un renacimiento, cada paso dado con cuidado es un acto de resistencia, y cada mirada que atraviesa la penumbra es un pacto silencioso con la tierra que impone sus propias leyes. Y mientras las brasas se consumen y el viento se lleva los últimos ecos de la tarde, la historia continúa su curso. Los sobrevivientes saben que cada decisión cuenta, que cada gesto puede significar vida o desaparición, y que el valle no perdona la indecisión ni la debilidad. Sin embargo, en esa dureza también se encuentra la lección más profunda. Existir aquí no es solo sobrevivir, sino entender la fuerza que habita en la memoria, en la paciencia y en la voluntad de quienes se atreven a permanecer. Y mientras la noche cubre los caminos y las chozas, la tierra permanece, paciente y eterna, esperando las decisiones, los pasos y los actos de aquellos que aún respiran en el lejano oeste. Raya. La primera luz del alba se derrama sobre la pradera como un lienzo de polvo y oro, transformando cada brizna de hierba en un hilo que brilla y se agita bajo el viento. El aire está cargado con los aromas del cuero viejo, la grasa de caballo y la pólvora que se oculta en los establos polvorientos. Cada sonido parece amplificado por el silencio de la llanura. El relincho de un caballo que rompe la quietud, el crujido de una viga bajo el peso de los años, el roce de capas gastadas que se arrastran por el suelo. Todo recuerda la fragilidad de la existencia y el precio que exige la vida en un lugar donde la naturaleza y la violencia conviven en un equilibrio cruel y constante. Un joven vaquero observa las colinas lejanas, su silueta recortada por el sol naciente. Cada sombra despierta su instinto. Cada curva del terreno puede esconder una amenaza, un enemigo o incluso la muerte misma. Sus ojos recorren los pozos secos, los establos olvidados y las puertas astilladas, leyendo la memoria de la tierra y de quienes han sido olvidados por la historia. Cada objeto, un barril roto, una herradura caída, un cuchillo oxidado, habla de vidas que se esforzaron por existir, de sacrificios silenciosos y de la vigilancia constante que exige la supervivencia. La pradera parece respirar, susurra los ecos de aquellos que se enfrentaron a la sed, al calor y al hambre, y que dejaron huellas que solo los atentos pueden leer. Al detenerse junto a un arroyo que refleja el cielo dorado, el joven siente el peso de generaciones que han pasado por estas tierras. La corriente arrastra a hojas, ramas y secretos, cada uno portando historias de traición, coraje y resistencia. Escucha el susurro del agua, mezclado con el canto distante de los cuervos, y comprende que cada día en este mundo es un desafío silencioso contra la desolación y la muerte. La mirada del joven se pierde en el horizonte, imaginando los fantasmas de los hombres y mujeres que lucharon, que amaron y que cayeron aquí, dejando como legado no riquezas sino una lección de vigilancia, paciencia y astucia. El sol asciende lentamente, y la luz revela detalles que antes permanecían ocultos: el barro seco de los senderos que se agrieta con cada paso, la madera astillada de los establos que aún sostiene peso, los rostros curtidos de quienes han aprendido a leer la tierra y sus señales. Cada gesto de los sobrevivientes transmite un lenguaje silencioso: respeto y precaución, memoria y advertencia. Aprender a vivir aquí no se mide por la fuerza, sino por la capacidad de anticipar, de escuchar y de adaptarse. Cada movimiento es calculado, cada decisión tiene consecuencias, y la línea entre la vida y la desaparición es tenue, como la neblina que se eleva sobre la pradera en los primeros rayos del día. A lo lejos, un caballo resopla, sus cascos golpean piedras sueltas y levantan una pequeña nube de polvo que flota entre la luz. El vaquero siente cómo el viento acaricia su rostro y arrastra consigo el aroma de la tierra y de la historia, mezclando recuerdos de violencia y de esfuerzo. Piensa en los hombres que se perdieron en estas llanuras, atrapados por la codicia, la impaciencia o el azar, y en aquellos que sobrevivieron gracias a la astucia y la resistencia silenciosa.
Cada rincón del valle, cada arbusto, cada sendero es un recordatorio de que la existencia aquí es un pacto constante con la tierra y con la memoria de quienes vinieron antes. Se agacha junto a la corriente, dejando que el agua fría lave sus manos, sintiendo en el contacto la conexión con los que le precedieron. Escucha atentamente el murmullo del arroyo, la brisa que arrastra polvo y hojas, y percibe cómo cada sonido contiene una lección, la necesidad de paciencia, de atención y de respeto hacia la naturaleza y hacia los demás hombres. La luz del sol se refleja en la superficie del agua, creando destellos dorados que parecen hilos de memoria y advertencia, un recordatorio de que cada amanecer trae consigo la oportunidad de aprender, de adaptarse y de sobrevivir. El joven se incorpora y observa la pradera que se extiende ante él, un mosaico de oro y polvo que se confunde con el horizonte. Sabe que la jornada apenas comienza y que cada decisión marcará su destino y su historia. Cada sombra, cada sonido, cada gesto de los habitantes de estas tierras es parte de un lenguaje que debe aprender para permanecer. Comprende que la supervivencia no es un derecho, sino un arte que requiere coraje, astucia y un entendimiento profundo del lugar. Vivir en el lejano oeste es un pacto silencioso con la tierra, un viaje de resistencia que moldea el alma y que, al igual que el arroyo que fluye sin cesar, continúa su curso pese a la adversidad. Mientras el viento se lleva polvo y hojas secas, y el sol asciende más alto en el cielo, el vaquero avanza, su silueta mezclándose con la pradera. La corriente sigue llevando secretos de generaciones, y la memoria de los que lucharon antes de él lo acompaña. La tierra enseña sus reglas con dureza y paciencia, y él las aprende en cada paso, en cada respiración, en cada instante que mantiene la vigilancia. Comprende que existir aquí significa leer las señales, respetar la memoria de los caídos y adaptarse a un mundo donde la fuerza física no basta y donde la astucia, la perseverancia y la conexión con la tierra son las verdaderas armas de supervivencia. Al cerrar los ojos por un momento, el joven siente la amplitud de la pradera y la magnitud de su desafío. Cada día será una prueba, cada decisión un eco en la historia de estas tierras, y cada amanecer un recordatorio de que vivir aquí es un acto de coraje, memoria y resistencia. El arroyo continúa su curso, llevando consigo hojas, ramas y secretos, y él sabe que, como las generaciones que lo precedieron, debe aprender a fluir con la corriente, a leer los signos de la tierra y a permanecer firme frente a la inmensidad del lejano oeste, donde cada paso dado es un pacto silencioso con la vida misma. Raya-. El crepitar de la fogata se eleva en el aire frío de la noche, sus chispas ascendiendo como diminutas estrellas que se desprenden del suelo. El cielo, profundo y salpicado de constelaciones, parece observar desde su altura, indiferente a la fragilidad de quienes caminan entre sombras. Cada piedra del campamento proyecta siluetas que se estiran y encogen con el parpadeo de la llama, cada tronco seco murmura historias de vidas pasadas, y el aroma del cuero, del humo y de la tierra caliente envuelve a los hombres como un recordatorio de que la vida aquí nunca se concede sin precio. El viento arrastra murmullos lejanos, ecos de pasos que ya no volverán y secretos que la pradera guarda con un silencio implacable, enseñando que esta tierra no perdona la negligencia ni la debilidad. Un joven, recién llegado a este territorio, siente cómo el peso del lejano oeste se posa sobre sus hombros. Sus botas levantan polvo con cada paso, dejando huellas que podrían ser borradas por la siguiente ráfaga de viento, pero que por un instante marcan su presencia en un mundo que observa y juzga en silencio. Sus manos se aferran al cuero de las riendas y al frío acero de su revólver, cada movimiento un cálculo, cada mirada un intento de leer el horizonte en busca de señales de peligro. La noche envuelve su respiración y sus pensamientos. Los fantasmas de aquellos que cayeron antes se sienten tan presentes como el aroma a carne asada y la madera que cruje bajo el calor de la fogata. Comprende que aquí, la vigilancia no es una elección sino un mandato silencioso, y que cada decisión puede definir la delgada línea entre la vida y la desaparición. A medida que observa el fuego, el joven percibe la historia escrita en cada objeto. Un barril astillado, un cuchillo oxidado, las marcas de herraduras en la tierra reseca. Cada detalle es testimonio de la lucha diaria, del esfuerzo por existir en un mundo que castiga la torpeza y celebra la astucia. Siente cómo la soledad se convierte en su maestro, enseñándole a escuchar el crujido de la madera, el susurro del viento entre las chozas improvisadas, el roce de la hierba seca bajo sus botas. Cada sombra que danza sobre las rocas le recuerda que los hombres que caminaron antes dejaron una memoria viva,
la memoria de la resistencia, del sacrificio, de la paciencia. El aroma del humo se mezcla con la humedad del sudor y con la tierra reseca, impregnando la tela de su capa y la piel de sus manos. Cada respiro lleva consigo la lección de que la supervivencia no es un derecho, sino un arte silencioso, una danza que exige atención, rapidez y una comprensión profunda del lugar. La llama parpadeante ilumina sus ojos y refleja, por un instante, la determinación que lo mantiene firme ante la incertidumbre, mientras los sonidos nocturnos del lejano oeste, el resoplar de un caballo, el graznido de un cuervo, el crujido de una rama lejana, se convierten en advertencias y guías al mismo tiempo. El joven se acerca al borde del campamento, dejando que el viento acaricie su rostro y levante nubes de polvo que se mezclan con el humo de la fogata. Mira las colinas lejanas, imaginando los caminos que podrían ocultar trampas, bandidos o el simple azar de la muerte. Cada sombra en el horizonte parece contener una historia, cada silueta una advertencia, y cada sonido una pregunta sobre su capacidad de sobrevivir. Comprende que aquí no hay certezas. Todo depende de la atención constante, del cálculo preciso, de la humildad ante la vastedad de un mundo que siempre será más grande y más implacable que el hombre. Al volver la vista hacia la fogata, percibe cómo los otros hombres y mujeres del campamento comparten silencios que pesan igual que palabras. Sus gestos, sus miradas, sus movimientos medidos transmiten respeto, desconfianza y memoria. Observa cómo el fuego refleja en sus rostros la dureza de la vida en estas tierras, la historia de cicatrices que no se borran con facilidad y de pérdidas que se sienten en el aire tanto como el calor que emana de la hoguera. Cada gesto, cada respiración compartida, es un pacto no escrito. La supervivencia requiere astucia, paciencia y un entendimiento íntimo de la tierra que se pisa. El joven se agacha junto a la hoguera, dejando que el calor acaricie sus manos y recordándole que la noche, aunque implacable, también ofrece momentos de claridad y reflexión. Siente la vibración del suelo bajo sus botas, escucha el murmullo del viento que arrastra polvo y hojas, y contempla cómo la luz de la luna comienza a bañarlo todo de un brillo plateado. En ese instante entiende que cada día vivido en este lugar es un acto de resistencia, un acuerdo silencioso con la memoria de los que no lograron ver otro amanecer. La soledad, lejos de ser enemiga, se convierte en maestra, el silencio, en guía. El crepitar final de la fogata anuncia el paso inexorable de las horas, mientras el joven se incorpora y contempla la inmensidad del lejano oeste ante él. La tierra parece respirar, enseñando lecciones que solo pueden aprenderse caminando entre sus sombras, escuchando sus secretos y respetando la memoria de los caídos. Cada roca, cada arbusto, cada animal que cruza los caminos porta historias de lucha y sacrificio, y él sabe que deberá aprender a leerlas para sobrevivir. El viento arrastra polvo y hojas secas, mezclándolas con los ecos de generaciones pasadas, y él entiende que, como ellos, deberá fluir con la corriente de la tierra, adaptarse y mantener la vigilancia constante, consciente de que la supervivencia es un pacto silencioso que solo los atentos pueden cumplir. Mientras el cielo se oscurece por completo, las estrellas comienzan a brillar con un resplandor frío y distante, recordándole que la vastedad del oeste es infinita, que la noche es larga y que cada amanecer es un nuevo desafío. El joven vaquero avanza, sus pasos marcando un ritmo en la tierra polvorienta, cada uno llevando consigo la memoria de los que vinieron antes y la promesa silenciosa de enfrentar lo que vendrá. En el corazón del lejano oeste, entre sombras y fuego, entre viento y polvo, comprende que la vida es un acto de resistencia y que la verdadera fuerza reside en la paciencia, la astucia y la capacidad de aprender de la tierra y de los fantasmas que la habitan.